Unoh nahilshot k'in tunoh lu'umil Belize, tu yolal hump el talamil kuk aba atik upahtalil maya wini koop yolal ulu'umoop, tu hitst anta tu 18 k'inil tu winalil octubre tu habil 2007, le pahtalila yan tanil ti upahtalil estado moderno vasht ab kutzokol tu lu'umoop. Le pahtalil yan tanila uchun insikbal. He el bishan le uno hetst el Belize, kuhach konsik le almahtane, kutsaik o helt bil Naciones Unidas, yola lu pahtalil mase wal kahoop, tu 13 inil tu winalil septiembre tu haabil 2007. Le betike in walik le heela. Tanin betik umia ten upahtalil winik, utial mashen. Kin hetst antik maya winikem. Okha ana haanem yetel hump el mayak aba tu haabil 2006 yetel humuch achkinop chimpolta anoop tu nahil kuk atapcheil kut an tu noch kahil Santa Cruz balamna kampokolche. Maya machen mashini. Beshanuk aba le noh lu'umila tu ushkahaanem. Belae yanten hump el huum tial bintan shel tush. Janem waye utia alimbetik le tumben lu'um much tawetelesh. Tintsep chita teesh yanin sut. Kimbetik le va ashtin walaha. Uhahil justicia machen yan u yutskintik baalop. Yanshan u yutskintik u yolal winikoop. Kabet apakatike esh asap tiba ash chikaam. Hacha bash tu yala le maya achkansa Javier Gómez Navarrete Bella. Utya al ku uikuba maya juntul mak aanaam ukikel, ubonil, uyotel. Mish ut oloop ti uyich. Chen yetel u musik yam.